Au début, sa mère le défendit, mais elle finit par se lasser et s'exclama exaspérée. Si seulement tu pouvais t'en aller! Alors le vilain petit canard partit, les plumes hérissées, tout crottées, et courant encore jusqu'à arriver dans un marais. Là, il s'arrêta au bord de l'eau, tendit le cou, et but. Deux arbres l'observaient parmi les ondes. Ils étaient jeunes et imbus d'eux-mêmes. Dis donc, vilain machin, raillèrent-ils, tu veux venir avec nous dans le pays voisin? Il y a là un troupeau de jeunes gens à marier. Soudain, des coups de feu retentirent. Les gens s'effondrèrent avec un bruit sourd, et leur sang teinta l'eau de rose. Le vilain petit canard plongea pour s'abriter sous la surface. Autour de lui, ce n'était que coups de feu fumés et aboiements de chiens. Enfin le calme revint sur le marais. Le vilain petit canard s'enfuit aussi vite qu'il le pouvait. Vers le crépuscule, il parvint à une misérable cahute. Une ficelle dont la porte et le mur n'étaient que fissures béantes. Là vivait une vieille en haillons en compagnie d'un chat hirsute et d'une poule qui louchait. En échange de gîte et de couvert, le chat attrapait les souris et la poule bondait. La vieille femme fut heureuse d'avoir trouvé un canard. Peut-être cette bête va-t-elle pondre, pensa-t-elle, et sinon on peut toujours le tuer et le manger. Le canard resta donc, mais le chat et la poule le tourmentaient en disant: À quoi sais-tu si tu ne peux ni pondre, ni rien attraper? Ce que je préfère, soupira le canard, c'est être en dessous, que ce soit sous la voûte bleue du ciel ou sous l'eau, si bleue, si fraîche. Le chat, qui n'imaginait pas un seul instant être sous l'eau, critiquait la rêve stupide du petit canard. La poule, qui n'imaginait pas non plus mouiller ses plumes, se moquait aussi de lui. Il fut bientôt évident que le petit canard ne trouverait jamais la paix dans cet endroit. Alors il s'en alla pour voir si la vie serait plus agréable un peu plus loin. Il arriva à une mare. Tandis qu'il nageait, il se mit à faire de plus en plus froid. Au-dessus de lui passait un bruit de grands oiseaux, les plus beaux qu'il ait jamais vus. Ils s'écrièrent en se tournant vers lui, et en les entendant, il sentit son cœur bondir. Il cria en retour et le son qu'il émit lui était inconnu. Il n'avait jamais vu plus magnifique créature, et ne s'était jamais senti si affligé. Il tourna encore un encore sur l'eau pour le suivre des yeux jusqu'à ce qu'ils aient disparu. Puis il plongea vers le fond du lac et s'y pelotonna tout tremblant. Il ne s'appartenait plus, car il éprouvait un amour désespéré pour ces grands oiseaux blancs, un amour qu'il ne pouvait comprendre.